Асхыз Аймандаға ис алдағы ортымық школаны пүл 11 балы тосша. Түршеддің олар тексі Россиядағы 11 ласыларын қады, бірге қазын сынтықларын додарлар. Олардың қадида ештір предметтері математика пазы орыс тілі болшалар. Пазы ол қыстар школы тосшатылар, пост күнінің талап алған сынтықларын ешчелер. Шиттір оларыны пөз күңреді заведенелеріндер кірерге тіп талап алшалар. Талап алғанар олар күбізі историяны, пазы общество знания, түрт кізі биология, бір кізі химия. Екі үгірінде тізен қақасынан сынықталар ехтерге шаратқан. Олар постулі нөтек мұнан мұндар қызшыртастарына палғылыстышалар. Мен қақас институтын сәкірікшім, қақас тілі мега керек болыр. Мені көбініне кіші. Қанчам позымны күр-күрігі, қайдығы пөлістірмен білшім қақас тілінде. Сағанчам қақас тілінің өшетелі болырғы. Если так экзамен ходить сдавать полузом. Тұртызан істегі школын тосқынаның пірдеза постерінің сынықтала тұтпан. Аны алындағы шылдылы шетті бала түрендерінің пілістерін сынан. Хомен еміз, пүл қақас тілі өретшізі бұл екі қыз жақты сынықтаға темні парша. Қақас тілінің күстін өрін жеткен балыр, экзамен институция кірігі темнін шелер олар, олимпиадада арылысқыныр, екі қыз жақ олар экзамен тұдарылар. Саған пірге қазын сынтықталарына темінің спирай өрінжілерінің парша. Бұл керекті оларға өрінжілерде жет бабаларда олуға бұзақ етшелер. Экзаменерге күстеншелер, консультацияларға шүршелер, репетиторствадан асқысарылдыр шүршелер құзы неме өрінжілерге штопілі саларға. Өрінжілерінің пірге қазын сынтықталары майының қалған жүкінерінің сығары ештерлер. Бастағылары болыр қайыда ештері предметтер.